Lang-iktha rat atum lake Lumbajong constituency keparlo Disama lakha hini rong ingkoi sose arat atum ningkreng barla ta lasi chehelat nang atovarlo. Langbung inghan atovar pensi kedamtang penang an aningkan penta hadak arat cheleng nangbomlang. Kedamtang 1951 aningkan Vosik achiklo niphai 23 arnisi Karbi Anglong District senglo. Lapen labangso District Council sengdet aphi Council anghoi keprekjam rat chari asong nangcharibom vangbomsi pining 2022 aningkan anke Karbi Anglong Autonomous Council ningkan 71 arta nangplengtanglo. Bonta badu asorkar le nangchari ta halabangso arat aphan ke panungkuk asonsi thekponlonglo. Non BJP kachari asorkar Indian Prime Minister Narendra Modi kaningje ateng ke Na Khaunga, Na Khane Dunga, Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Prayas, Sabka Vishwas pu along along amei along pen Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum ta labangso ase angtongsi kong-ut chibutkonglo. Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma lapen Karbi Anglong Autonomous Council asongjapo CEM Doctor Tuliram Ronghang aslogan lake Peace and Development mate monsam lapen kachingthur pusi kaiketa ningjekonglo. Setame lakha 18 Lumbajong MAC constituency angkang National Highway 36 atovarpi Manja Hidim Teron pen Sikari Hanse, Sarmen Hanse, Disama lakha hini ahavar adak kekrong put kilometer 10 sose kadokave rong ingkoi sose arong aphan non puta BJP Parivartan asorkar kachingthur paledam thekthelang. Karlitang Sarthe Sing Terang District Council along Lumbajong a MDC keklemdun akai ahut ku pen ketak tekang vakvak asimbon angthek chotlang ajok labangso ahavar arat atum tovar kave kedam kevang kacheleng akesung thektik pen pini arni anta jok un-edetlo. Hadak kedo arat atum jasemet school, college, hospital, hithi kulat akenangsot asai do-an ta Manja ahithi ansi pale nangvekji bonta nonke jasemet vecheng ahut tovar kanglit pen ajok hadak arat atum sungpiksi thekdamlonglo. Lasi prapjin pen tovar mesen nangkaselampiji aphan Sarthe Inghi arong asar Hetsing Inghi pherangke angno lamthe nangchepaklangdun. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.